Үтүө күнүнэн күндү радионы истээччилэр, телевидение көрөөччүлэр, тэтим чааһын иһинэн байанай биэрии тахсар. Бары билэрбит курдук, оттон бу аҕыйах хонуктааҕыта Саха сиригэр подсотной куһунан кус көҥүлэ хаҕаланна. Сааны сэби илдьэ сылдьыы элбээтэ, онон сибээстээн бүгүн биһиги Росгвардия үлэһитин ыҥыран олоробут. Саа сэп туһунан кэпсэтиэхпит. Биллэн турар, саа сэп туһунан биһиги сотору-сотору кэпсиибит, ол гынан барыта ким эрэ умнубут буолуон сөп, ону санатыы бэрээдэгинэн дьэ бүгүн биһиги Росгвардия Саха сиринээҕи управлениетын лицензияны көҥүлү биэрэр киинин Саха саа эргиирин хонтуруоллуур салаатын инспектора, полиция майора Николай Стручков кэлэн ыалдьыттыыр. Николай, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Оттон тута кэпсэтиибитин хаалыах. Онтон биллэн турар, бу кэлиҥҥи кэмҥэ олус элбэх уларыйыы киирэр. Оннук. Саа сокуонугар, федеральнай сокуонугар холобур чэ ФСБ бэрэбиэркэтэ баар буолла, саҥа хаанылар киһиэхэ. Аны туран саанылар сааспыт улаатта, административный арест диэн баар буолла. Дети уларыйыылар тустарынан баһаалыста кэпсэтиибитин аҕалыах эрэ. Оттон уларыйыылар үксүлэрэ киирэ тураллар билигин даҕаны. Оттон бу холобур ФСБ уонна МВД бэрэбиэркэтэ диэн баар билигин. Баар. Ол холобур бастакы хаҥа хаалааччыларга ананар үксэ. Ол холобур онно сразу тутатына этэр буоллахха запрос барар. Ол кэнниттэн 30 күн иһигэр биһи дьоммут бэйэбит бөрүбүккитинэн ааһан баран лицензия биэриэхтэрин сөп сааларыгар. Ол кэнниттэн МВД эбэтэр ФСБ запроһун эппиэтэ туох холобур хааччах көрөр буоллаҕына ол саата лицензията төттөрү ылыллар. Оннук диэн. Холобур, МВД киһи сууттаммытын сууттамматаҕын бирибэркилиирэ буолуо диэбэттэ. Онтон балана бу урут даҕаны бирибэркилиир этэ. Онтон ФСБ тугу көрөрүй? ФСБ бэйэтин көрөр уонна көҥүл биэрэбит биэрбэппит диэн эппиэккэлэр. Бэйэтэ туспанна көрөр туспа бэйэтэ көрөр. Туспа пууннардаах буолла. Холобур, биһи билбэппит. Онтон саас улаатытын туһунан кэпсиир буоллахха, холобур, бу саас улаатыыта Бириинсибэ биир сааскыттан диэн, онтон 18 сааскыттан ылыаххын баарар буоллаххына эн холобур армия сулууспалаабыт эбэтэр аҕыйах ахсааннаах хоту олорор норуоттар ахсааннара киирэр буоллаххына 18 сааскыттан ылыаххын сөп. Оннуктаах онно ити холобур хоту олорор норуоттарга холобур туох быһыытынан эмиэ холобур МВД уонна ФСБ запрога кинилэргэ барбат. Оҥоһуллубат. Оҥоһуллубат оннуктаахтар. Онтон госпошлина үрдээһинэ холобур быйыл тохсунньу бастакы күнүттэн буолбута. Ол курдук холобур көҥүл саан илдьэ дьолуобута разрешение холобур биир тыһыынча буолбута. Ол иннинэ холобур биэс мөһөөх этэ. Уонна скидкалаах этэ холобур биэһин барыһын. Билин оннуга суох. Уонна лицензия бит 2 тыһыынча буолла, билин 5 тыһыынча буолбута. Оннук курдук. Кыратын ыраатаҕа диэбэттэр. Онтон барыта ыраата. Оннук курдук. Отурут вообще холобур туох оҥоһук разрешение буолааччы. Билигин онтон биир тыһыынча буолан турар холобур. Атын аныгы кэмҥэ киһи наһаа ыал устун барар хачыта булбатах. Оннук курдук. Оннуктан административный арест туһунан ыйыппытыҥ дии. Холобур, это административный арест буоллар туох диэн. Дьоннор атыннык өйдүүллэр холобур. 19 уонна 25 глава диэн бар туохха Кодекс об административном правонарушении КоАП иһинэн. КоАП иһинэн. Онно көрүллэр статья 19 эбэтэр хүлбэ буоллар эрэ саамбы дьаныллар. Оттон иккитэ кэспит буоллаххына, онто сорох статьялар холобур ити туох уулуссаҕа этир кирдьэн тутуллааһын эбэтэр штрафы кэмигэр төлөөбөккө диэн статьялар буолла сүүрбэ сүүрбэ биэс уулусса диэн сүүрбэ точка сүүрбэ биир иҥин диэн баар олору холобур туһананнар холобур сорохтор итирик тутуллан бараннар хонон баран биэс мөһөккө ыстарааптанан баран бараан ылаллар уонна кэлэн эттэххэ холобур тоҕо миин хаабын бу дьиитини холобур итиннэ эн миэрэ быһыытынан статьяҕар арест диэн тыл баар буоллар эрэ холобур уже хааммыт дьаналлар икки сылга Оччону холобур биир дьоммут үрүннээн скорость режимин кэһэн түбэһэллэр диэбит. Үгүс суоппардар ГАИ өттүтүнэн холобур бар ити. ГАИ линиятын элбэх буолар батта. Ин хол алтын күн иһинэн төлөөбөтөххүнэ хүлбү хүлбү бестен статья туолар. Ол туоллаҕына холобур эниин суут көрөн баран биир тыһыынчаҕа икки тыһыынча штрафтаан баран ыытарбы. Ол кэнниттэн биһиэхэ кумааҕы тиийэн кэлэр холобур хүлбү хүлбү бес статьянан штрафтан ылынна диэн. Оччо уже саатылылар. Онтон холобур ыстарааппын кэмигэр төлөөн истэхпинэ холобур. Кыра ыстараабы. Кыра ыстарааптар кэмигэр төлүү буолахан тохто буолбат холобур. Тохто буолбат. Эн холобур ол ыстараабын туохтаах бу, бириэмэлээх бу төлөнөр алтан хонук, онтуйгын таһынан да хаалаҥҥын оннук буолар бу. Онон холобур киһи туох диэн сөптүү бу скорость киһитин режимин тутуспакка ыстараапка тардыллыбыт дьоннор холобур өскөтө оннук баар буолар түгэнигэр кэмигэр төлөөн иһиэххэ наада. Быһаасыктарын наада мунньаһытар туох да үчүгэй уһах булда. Күнүс саайтар ханатабыт биһиги оттон быһа эфиргэ үлэлиибит 32 11 6 16 32 00 6 16 нүөмэрдэргэ эрийиэххитин сөп. Бүгүн студияҕа режиссерда Мария Новгородова уонна Николай Слепцов үлэлииллэр, Альберт Капрынов саҥара олоробун. Те Николай, оттон салгыы бардаххыттан бу ааспыт ый үс иһигэр билэрби курдук олус элбэх профилактика үлэтэ ыытыллар. Эһиэхэ ити түмүгэ хайдаҕый? Туох көрдөрүүнү кэпсиэххиний сөбүй? Төһө элбэх саа былдьанна? Сүрүннээн дьон туох сокуону кэһэрий? Оттон биһиэхэ үс ый түмүгүнэн холобур сэттэ сүүстэн тахха административнай протокол туолла холобур. Сэттэ сүүстэн тахха. Сэттэ сүүстэн тахса. Тоҕо элбээбитий? Онтон ол үксэ диэн кэмиэр уһаппаттар холобур сааларын. Уонна оттон профилактический мероприятие кэмиэр адрестарын айтын бирибеккэлиибит. Онно холобур сиэппэлэрэ суох буолар, тиийиэбитэр сиэппэ таһыгар сааларын тута сылдьар буолаллар. Уон өттүн үксэ массыынаҕа буолла. Ити эһиги квартиралары дьиэлэри кэрийэбит диигит. Ити хайдах быһыылаахтык кэрийэҕитий? Бу сыл иһигэр маннык адрестарга сылдьыахтаахпыт диэн былаан оҥоһуллар дуу, бэтэр түбэһиэх бараҕыт дуу, туох эрэ тэрээһин буолааргынан ол буола сирин таһыгар сылдьаҕыт дуу? Ото холобур тэрээһин буолар сирин таһыгар сылдьыахпытын сөп. Холобур тыл Азия олорон ытыллар кэмигэр дии. Онтон туох үлэ бэйэтэ барбыта холобур. Стадион таһынааҕы объектар тастарынааҕы дьиэлэр уоттар ими кэрийэн. Барытынан бүрүөккэлиибит онтон болдьохтору чугаһаабыт дьону холобур көрөбүт суруктара. Саа көҥүлүн суруга чугаһаабыт дьону олорго холобур тиийэммит холобур для профилактики холобур бачча кэминэн уһатыахха наада диэн үөрэтэр үлэни ыытабыт. Онно курдук. Оннуттан Ото маннык буолуон сөп дии. Эн эрэ өскөтө бэрибэккилии кэлэҕин дьиэҕэ. Ону мин киллэрбэппин диэн бараммын ааммын арыйбатахпына тугун аҕатай? Ото киирэн би киирэбит буоттан. Биэтэн ымбытын эти биргелили холобур. Оны холобур рапор өрүөммөтөн так дежурный часть регистрациялатаммыт. Участковый иһин биитиэн бирбикке участога буллай. Участога булар. Бэйбэбит хороор холобур бэйбит хыдьабыт суох боллаҕына тугутта участковый кытта хыдьабыт холобур. Сөп. Онон хим хим бир хим бир тиийэбит. Бүгүн бу батаһасын холобур киирэҕин Тиийэбит. Оттон туох да диэбит иһин кистэр булбатах аны туһанан буруйу оҥоруу түгэннэрэ баар буолаллар. Ити көрдөрүүтэ кэлиҥҥи сылларга түһэр дуу тахсар дуу. Оттон холобур билигин бу үс ыйынан эттэххэ холобур былырыын түөрт преступление учебка турар хаанан буолбута. Онтон былырыын быйыл буола биэс холобур бииринэн үрдүк. Онтон ити үксэ диэн холобур биһиэхэ туох бултуу сылдьан буолар биһиэттэрэ үксэ уонна аһыы утаҕы иһэн баран кистэл буолбатах оннук буолаллар. Соруйан өһөөн туһаран оҥоруу эбэтэр били итирик кырдьан алҕаска тугу эрэ сыыһа дугдах туттан итирик кырдьан дурдах туттуу курдук буолан да көрүксэ. Уоннаттан куттааһын баар холобур сааннан ол түмүгэр эмиэ дьыала буолар бу угроза убийства оннук курдуктар элбэхтэр. Сөп холобур анаан минээн холобур чээс үстүйэн туран холобур ол оҕо үчүгэй буолла. Итиннэ холобур этиэм этэ холобур туох диэн баар дии. Билигин дьоннор өйдөөбөттөр холобур ити саа түтүнэн незаконный оборот оружия диэн баар ол эбэтэр сааны киһи кулассыыҥын диэн нарез былдьаһаны ол улассыытыгар холобур билигин иннигинэн сууттаммыт киһи Үйэ тоҕор аһаа ылара бобуллар. Бобуллар ээ. Бобуллар ээ. Ону холобур өйдөөбөттөр холобур дьон. Холобур табаарыстар урласа миһэллэр холобур былдьаһаны. Ону холобур бу киһиэхэ илдьэ сылдьыбытын иһин бу киһи хаалаах хаһаайыҥа буоллар улассыбытын иһин диэн буолар. Үчүгэй бу икки киһи Икки киһи иккиэн эппиэккэ тардаллар. Икки эппиэккэ тардыллар иккиэн мэлийэллэр холобур. Николай биэхэ истээччи кыттыһар диэтилэр, наушниктарын кэтэбит. Алло. Алло, үтүө күнүнэн. Алло, дорооболору. Дорообо. Дорообо. Дорооболору. Дорообо истэбит, таҥар, ыйыт. Аа, биһи вопрос билээрибин күдүөппүнэн икки өттүттэн докумуоннаахпыт карабиннарбытын атастаһар гинэбит. Онну көҥөлөнөр да таах докумуона суох атастаһар. Карабиннарбытын астаһар. Атастайыахпытын баҕарабыт. Күтүөтүм карабиннаах, киними карабиннаах. Иккиэн иккиэн саалаах буоллаххытына холобур улассыһыыгын диэн суох холобур билигин. Документ итинэн барыта оҥоһуллуохтаах официально холобур. Эн киниэхэ оннук бэлэхтиигин, кини эйиэхэ бэлэхтиир диэбит курдук. Ол холобур временно атастаһыыгын диэн суох. Бу тыаҕа баран кэлээҥҥэ мин эн ааҕына сылдьабын, кини мин саабына сылдьар диэн оннук суох. Оннук оннук буолбат. Официально чисто лицензия ылан разрешениега көҥүл анал көҥүл ылан оннук эрэ көҥүллэнэр. Көҥүллэнэр. Эрэ өссө биир стачыбыт кыттыһар диэтилэр. Наушникпытын устуохпут Алло, здравствуйте. Здорово. А, бу Юрий Дмитриев, учебный центр директорыбын, хааға үйретер, Мирнеттен. Сөп. Николай Стручков миин эҕэрдэ. Билэр. Икки вопростаахпын. Бастакытынан, бастакы, бастакы вопроска итими дьондору үөрэтэр лишенниктар баа кэлэл буоллулар билигин. Онно буллаҕына бары интириэһиргээн ыйыталлара диэн ити ханнык уголовное дело урут уголовное уголовное делоҕа бастакы вопроһум диэн именно уголовное ханнык уголовное делоҕа түбэһэн баран ха ылар бырааптара суоҕуй именно ханнык статьяларына кытаанах ханнык кытаанах дело или иккитэ ылга иккитэ уголовное дело түөспүт олох бериллибэт ту или тяжкое уголовное дело или менее тяжкое диэн Ону ыйытаарыбын. Сөп. Уонна иккис боппуруоһум буллаана иккис боппуруоһум туох ити лишенниктэр бөҕө кэлэллэр һэп. Кинилэр лишенниктэр диэн урут хастыы даҕаны хаалаах илдьибит дьоннор, хас да сылы байастаахтаах дьоннор хаалларын былдьатан бараннар кэлэн үөрэнэллэр. Кэлэн үөрэнэллэр уонна наһаа элбэх боппуруостары миэгиттэн ыйыталлар. Ону хороҕор ити буккуллан ылабын кыайан эппиттээбэхтэр. Туох диэн боппуруостара мин тоҕо мин тоҕо бу баста биир уостаах хааттан хаҕылыахтаахпын үскөтүн сүүрбэччэ сыл ыстаастаах сылдьыбыт киһи урут хаһан да үөрэммэтэҕим. Уонна хороҕор булла ыйыталлар мин тоҕо сразу биэс тестертэн хаҕалаабаппыный диэн. Тоҕо мин нарезларбар биэс сыл эбэһээт ыстааһын хаҥаттан барарый диэн. Уопсайынан стаж тоҕо хаҥаттан ааҕылларын туһунан ыйыталлар элбэх буоллаҕа дии. Уонна ол гладкоствольнай иккистээн ыларбар биэстэ истэри мин ылар кыахтаахпын да ылар кыаҕым суохту диэн. Сөп, Юрий, би ыйытыгын өйдөөтүбүт, билигин хоруйдуохпут. Чэ бу бастаан уголовный кодекс ханнык статьятыгар тардыллыбыт киһи саата быһыллар диэн кини ыйытта дии. Холобур, уголовный кодекс туһунан этэр буоллахха туох статьяларын холобур средний тяжкий тяжкий диэн арахсар особо тяжкий особо тяжкий диэн барыта барар. Онтон холобурна тяжкий особо тяжкий любой олоҕун онно киирэр буоллаҕына уже ханнык таһан ылбат кини холобур. Ону таһынан холобур кини наркотикка сыһыаннаах эбэтэр ити холобур этэн ааспыппыт курдук хааны незаконный оборот оружием диэбит курдук взрывчатые вещества сыһыаннаах эбэтэр уонна күүһүлээһиҥҥэ сыһыаннаах буоллаҕына уже хаалбат. Отон холобур киһини бу өлөрүү уже ыар ыар буруй ыар буруй оннукка уонна ыар буруй уонна холобур тугунан УПК диэн баар дии. Онно эмиэ хоруллан турар холобур ким төһө кэминэн таххыан сөбө. Онтон холобур тяжко особо тяжкий диэн кинилэр ылбаттар хайдахтаҕына. Уонна билиҥҥи кэмҥэ холобур иккитэ хуттаммыт киһи диэн баар. Любой статья иккитэ холобур. Күлүгэндээһин, тунеядство эҥин диэн былыргы статьялар бааллар дии. Итиннигинэн иҥин хуттан буллаҕына бүттэ. Ылбат. Ылбат. Сөп. Аны туран буоллаҕына урут те лишениеҕа барбыт дьоннор лишение барбыт дьоннор диэти тута те стажтара нуулга түһэн хаалар, хотуллан хаалар Аты билигин кинилэр разрешениелара аннулируется буолаалар. Ол эбэтэр холобур кини аргиһан тутулуннаҕына хайаатаҕына биир сыл иһигэр болдьоҕо быһыллар. Ол кэтэ кэтээн көрөрсө биир сыл, икки сыл иһигэр туга быдьаныллар, саалара. Онтон ыларыгар холобур кини ити ыйыппытын курдук дроп сааны дроп хаатын бэйэтин кэннин ылыан сөп. Автомат нэмиэ ылыан сөп. Но былдьаатына таҥылбат нарыйан. Оннук. Оннук көхөлөрдөөх. Федеральный сокуон уонна 810 постановление правительства этэр. Аны туран медсправка роха болдьоҕуттан туспа болдьохтоох. Бу маны хана хана тэрэйде. Холобур итини элбэх баа киһи букуллар. Букуллар. Рохаларын көрдөххө че эһиил бүтэр диэн хинжер буолар. Билэр дьонум холобур элбэх баа киһи тылар туһунан эми холобур. Эн медсправканы аҕалаҕын. 5 сыл сроктаах аҕаллаххына, оны эн холобур аҕалыы хардылы биһиэхэ 5 сыл иһинэн хайыаххын сөп. Аҕалан биһиэхэ туттарыаххын сөп. Ди ону атластаххына холобур бастаан медосмотр аастыҥ. Борсуйдук баһарыым диниэххэ холобур. Биир медосмотр аастыҥ, лицензия ыллыҥ. Холобур заявка барахпын кэннэ биир ыйынан лицензия ыллыҥ. Онтукайыҥ 6 ый сроктаах. Оны эн 5 ыйынан сааллыҥ, разрешениеҕын ыллыҥ, бу уопсай 7 ый ааста. Ол кытта разрешениены ылбыккар, эйиэхэ разрешениеҥ ылбыт эмэн срок, срок турар да холобур. Уонна онтуйгар 5 сыл эмистэ. Вот. Онтон 5 сылынан эн медосмотрун бу хеттаҕас ый иннинэ бүтэр. Саан көҥүлүн иннинэ. Оны дьоннор холобур ол көҥүл саатын көҥүлүн эрэ контроллана сылдьаллар бу. Ити саа көҥүлүн биһи контроллуубут, онтон бу медосмотрун саалаах хаайын бэйэтэ контролланыахтаах. Холобур ону өйдөөбөт иҥ түгэннэри баар буоллаҕына, холобур биһи оройуон ахсын инспектордаахпыт. Олорго тиийэн контроллартан тиийэн ыйытылыан билиэхтэрин уонна база киирдэх олор доһоруллан турар. Өчөмү холобур мунаар хаһан это эмиэ справкан диэн эриэхпин сөп буолла. Эриэхпин эбэтэр тиийиэхпин сөп. Эриэн эбэтэр тиийэн ыйытылаһаҥҥын билиэххин сөп холобур. Онтон холобур оны ити көтүтэн кибиһэт түгэннэри сааларын көҥүллэрэ аннулируйса буолар. Холобур бу киһи срогун ааспата диэн. Ол кэнниттэн холобур кэлэр түгэнигэр сааларын быдьаанныктарын уонна эмиэ этэргэлитиннэри саата хуохалын оннук курдук нюанстардаах нюанстардаах Хэп Николай анал байыаннай дьайыыга саах умуура Россия дын бара турарын билэбит эһиэхэ не туох үлэ хамнас ыытылынна төһө элбэх сааны холобур кэлин туттардыгыт дьон аҕалан туттарда биһиэхэ туттарыы бара турар Онтон биһиэхэ военный час суох буолла дии, ол иһин тугунан хайыыллар үксэ. Ити чугастааҕы военный частар кэлэннэр хомуур үлэтин ыыталлар. Отон халаа хаһаайыттар бэйэлэрэ кэлэн туттараллар. Онтон бу ыһылга киирэн бар 600-тэн таххаһаан туттадылар дьоннор. Отон мин өскө туттарыахпын баҕарбын ханна барабыный? Туттарыаххын баҕарар буоллаххына холобур биһи дьоммутугар тиийэн туттарыаххын сөп. Холобур на утилизацию диэн туттараҕыт. Онтуйга холобур ол дьон кэллэхтэринэ ол саалар ылан бараллар. Я утилизацияҕа диэн биэрэбин. Утилизация диэн биэрэҕин. Туспанны туох буоллаҕа. Онтон онтон именно ол военный чааска биэрэбин диир буоллаххына ол дьоннор кэлэллэрин кэтэһиэххин наада холобур. Оннук курдук. Оннук кэтэһиэхпин наада. Улуустар чоох олор улуустар улуус улуус киинин киирэллэр. Куорат Вот манна Дьокуускай куоракка буолбута холобура. Аҕыйах министерство оборонтан аҕыйах үлэһит кэлэр буолла дии. 200 киһи кэлэллэр, онон күллээн бараннар, командировканан кэлэн бараллар, ыланнар оннук. Сөп тоҕор уонна сааны илдьи илдьи бирээдигин өссө биирдэ санатар хайдах быһыылаахтык илдьи сылдьыахтаахпытый туох быраабыланы тутуһуохтаахпытый Биһиэнэ холобур туох диэн основной хокуоммут диэн сааны чехол иһигэр дьаһайыахтаахпыт масына сылдьарбытыгар дьиэҕэ харайарбытыгар сейпэ иһигэр холобур дьиэбит курдук уонна көҥүлбүтүн дьаһайыахтаахпыт Ол барыта баар буолуохтун саабыт көҥүлүн уонна ботуруонум уонна саан туһунан ыһыдьахтаах холобур транспортировка кэмигэр уонна дьоннор холобур буккуйаллар биир киһиэхэ холобур 12 хаалыан сөп да ол эбэтэр Икки бэйэни көмүскэнэр травмат пистолет уонна туох гладкоствол, холобур 5 уонна 5 нарез диэби курдук. Эбэтэр холобур нарез сааҥ төһөнү баарылыаххын сөбөн 10 иһинэн биир гладкоствольнай эбэтэр 9 нарез ылыаххын сөп. Ол гынан баран эн илдьэ сылдьаргар 5 сааҕыттан элбэҕи илдьэ сылдьыахтаах. Уонна холобур үтүһэмилиэтинэн көтөөччүлэргэ ини туһайан этэбин. Уонна биир тыһыынча патронтан элбэҕи холобур хөмүлэ көҥүл көҥүллэммэт. Онтон элбэҕи дьэ барар буоллахтара ана көҥүл ылыахтара. Туспа көҥүл ылыахтаах буоллаҕа дии. Тону киһи хин булчуттаҕына үксэ билэр буолуохтаах. Ол үксүгэр элбэх ботуруону хоту устарга дьэ бараллар. Ол олох улахан олох үөрүйэх дьоннор дии саныыбын. Мин бары билэллэрэ буолуо диэн эрэнэбин сөп. Бэт буолуо этэ. Бэт буолуо этэ буолуо. Николаевтан кэлэн ыалдьыттаабыккар ылгас тылды кэпсээбиккэр эйиэхэ махтанабын. Үлэҕэр хамаска хитиһиини баҕарабын. Онтон Шү бааты халы кэпсиир эбиккин. Тиимтиэ гына. Онон оттон биһи көрсүбүт манан эрэ бүтэн хаалбакка оттон булт кэмигэр сезонугар эмиэ оттон биир эмит күн кэлэн сырдата курдук кэпсээн бардахха махтаныахпыт этэ. Эйиэхэ үлэҕэр хамнаскар ситиһиини баҕарабын. Көрсүөххэ диэн. Көрсүөххэ диэн. Чааһын иһинэн тахсар байыаннай биэриибитин салгыыбыт. Студияҕа режиссердар Мария Новгородова, Николай Слепцов үлэлииллэр, Альберт Капрынов саҥарабын. Санаттахха биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит 32 00 66 32 11 66 диэн нүөмэринэн тохтуу түһэн барыҥы тэрийээриҥ. Биһиэхэ билигин Николай Стручков диэн Росгвардия үлэһитэ саа киинин майора кэлэн барда. Кини саатынан кэпсээбит буоллаҕына биһиэхэ билигин кэпсэтиибитигэр салгыы булт департаменын үлэһиттэрэ кэлэн олороллор. Ол курдук оттон булт департаменын салайааччытын солбуйааччы Егор Дьяконов уонна булт департаменын сүрүн специалиһэ Виталий Лаптев. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Оттон булт сезон аҕаламмытынан эҕэрдэлиибин. Оттон иһэттэн үлэҕэ хамнаска дьэ күүскэ хаҕаланар буоллаҕа дии. Оттон бу эн эппитин курдук булт сезона арыллаатын кыттаттан биһиги эмиэ үлэбит эмиэ күүстээхтик саҕаланар. Онуттан эмиэ биир бэрэбиэркэлээһин, булт быраабылатын тутуһууна тутааһыҥҥа иһин биир үлэлэр бара тураллар. Дьэ билигин отон Мин хадар ханаабар наһаа элбэхтик кэпсиир курдукпун. Сен бу подсадной куспут быраабата хайдах буолуохтаах, хас лицензиялаах буолуохтаахпытый. Көннөрү куспут болдьоҕо хаһан хайдах саҕаланар, улуустарга тоҕо атынныын куоспошуна төлөбүрэ. Тиһин бары билэр курдукпут ол гынан баран дьылатын кэлэн баран күннэри кэлэн бэрэ хайдах этэй диэн куруук кэтэҕэ тарбаныы баар буолааччы. Онон бүгүн көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр ону санатан хатылыахпытын баҕарабыт. Дьэ бу подсаднойтан хаалыах. Подсадной куспут муус устар үбэ биэс күнтэн хаҕаланна уонна бэс ыйын онус күнүгэр диэри бултанара көҥүллэнэр. Бултанара көҥүллэнэр. Хайдах буолуохтааҕый дьэрэ? Оттон биир тыһы кус, икки тыһы кус, атыыр кус. Подсадной куска диэн оттон бэйэтин туспа требованиялаах. Ол курдук оттон обязательно именно подсадная утка диэн бу кус тыһытын ааттыыллар. Обязательно кус тыһыта буолуохтаах. Онуттан требование быһыытынан буллаҕына биир дурдаҕа, биир булчукка, атын биир подсадной куска икки булчуттан элбэх буолуохтаах холобура. Онуттан бу кэлиҥҥи бириэмэҕэ бу бул сезона иннинээҕэр соцсети адьахай ити обращениелар интарҕана сырыттылар. Ити кус мончугун подсадной кустааһыны кытта туттуохха сөптө диэн ну, применить да. Онуттан туох правила охоты 49 пункт диэн барса. Онуттан охота на селезни уток в весенний период разрешается с применением живой подсадной утки и ну или диэн эбэтэр туохтаах чучелами уток также манком диэн. Ол аатыттан биһиги бу көрөрбүтүнэн бу туох подсадной куһу бултааһыҥҥа бу кус мончуугун эмиэ туһаныахха сөп. Бобуллубат буоллаҕа. Бобуллубат. Мин холобур чоно кып-кыра кытахпар баҕарар буоллахпына анды моччугун курдук сүүсчэ моччугу быраҕан баран биир подсадной доҕолоруохпун сөп. Отон анды мончуга диэн ити холобура биһиэхэ анды, анды моччугун саҕа элбэх ахсааннаах моччугу. Оттон хин биир хаас уун отчугуй буолбаппа. Отон холобур ахсааныгар туох хааччах Ахсааныгар хааччах хоох. Ахсааныгар хааччах хоох. Батарар киһи холобур хаһа баҕарар батарын сөп тиһи курдук буоллаҕа. Онтон туох электромонокпут чахчыттан көҥүллэммэт. Итиннэ киһи электромоноктоолоруммут түбэстэхпинэ хас ханнык статьянан хас сылга тугум страттанар тугум былдьанарый? Итиннэ буоллаҕына 1.2 по 8.37 куһап тугунан барар. Онно буоллаҕа холобур применение электроманка киирэр, транспорт киирэр. Ити моторунан иһиллээччилэр Чугаһаан биэрэр моторунан иһиллээччилэр бары холобур ити туохха итинник туохха түбэһэллэр. Аны лишение права охоты холобур биир сыл биир икки сылга Бултуур бырааба быһыллыан сөп, охотничий билета былдьанар уонна то соответственно бу эмиэ саатын разрешениелара аннулируйданаллар итиннэ. То бу Росгвардия специалист Николай Петрович бэйэтэ иннер эмиэ озвучик гыммыта болот. Итини буллаҕына ха боппуруоһа ха хайдах туохха быһылларын сүрбаати кэпсээбитэ. Аны ти подсаднойбу лицензиятигэр киириэххэ дии. Подсаднойбу лицензиятигэр киирдэххэ кини көннөрү кус болдьоҕуттан туспа лицензиялыахтаахпын диэн да. Отон көннөрү Чэ холобур маннык мин былырыын балла кустуурбар подсадной куска диэн ылбытым туспа, подсадной оһох көннөрү куска диэн ылбытым холобур. Икки лицензияны ыллаҕым дии. Мин алталыы мөһөөх биоһону төлөөбүтүм ээ. Онтон сорох улуустарга туох хайыыллар эбит. Биир лицензиянан Биир разрешение буоллаҕына на подсадную утку. Уонна эмиэ на селезни уток тэҥҥэ обычные сроки диэн суруллар диэн этэҕин баттажы. Атон итиннэ буоллаҕына кинилэр биир улууска ылар буоллахтарына, допустим, нам кинилэр ылар буоллахтарына сөп. Уонна онтон ханна даҕаны атын оройуоҥҥа холобура куорат чертатыгар дуу Салдаҥҥа дуу тахсан бултаабат буоллахтарына ити нормаларын уопсайынан биһиэхэ бу норма добычи диэн баар. Ити норма добычи биһиэхэ население уток уопсайа туох отучча кустан элбэҕи бултуохтааххын. Бу норматын аттан кинилэр буоллаҕына икки гына араараннар холобура бултуохтарын сөп. Ол курдук буоллаҕына то гынан баран буоллаҕына ити норматтан, допустим, туохха 15 куһун подсадную подсадную кытта подсадную куһу бултааһыҥҥа диэн ылаллар уонна 15-ин буллаҕына кинилэр били обычный 10 хонукка берилер суруктар бааллар диэти с 11 мая по 20 мая кинилэр булаанан куһуруктарын ылыахтарын син биир оройуоҥҥа диэн сөп. Онтон буллаҕына биһиэхэ, как обычно бывает, зонаннан диэбэт да. Холобур чэй. Илин Хас даҕаны оройуоннар, отон хас даҕаны оройуоҥҥа холобура ылар буоллахтарына, итиннэ уже бу норма не распространяется, потому что туох порядок выдачи разрешений и оформления разрешений диэн кэһэллэр, онон туспа бэйэтэ требованиялаах. Онно бу норматтан биир норматтан тахсар буоллаҕына бу разрешение отказ диэн. Ол иһин буоллаҕына итинтэн сылтаан холобура если булчут атын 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 улуус атын холобура элбэх улуускалар буоллаҕына соответственно икки разрешение ылыан наада. Биирэ подсадной куһун кытта уонна биир разрешениета буоллаҕына на селезень уток без подсадных эти холобура обычные сроки уонча хонук бэрэлэригэр онно. Оччону мен холобур икки разрешениены ыллахпына мен бултуур куһум ахсаана бултуохтаах куһум ахсаана эбиллэн тахсар буоллаҕа. Тон фактически ну курдуга икки разрешение булла ди. Сокуон ону боппот. Ол ата мен төһөнө баҕардахпына тиийэн сурук егер холу 30 куспун өлөрүөм сүүрэн тиийэн үһүстээн лицензиялыам өссө отут өлөрүөхпүн сөптө. Отон ону норманнан буллаҕына таһын биир икки разрешениеҕар холобура подсаднойга буллаҕына сүүрбэ кус көҥүллэнэр, онтон обычные сроки холобура отут онтон биэһинчэ кус холобура бултуоххун сөп икки разрешениелаах буоллаххына. Икки разрешениелаах буоллаххына. Ити хаам ахсааныгар э хаас кус хас туһунан хаас туспа булнаҕа дии. Аны туран булнаҕына хайаатар даҕаны саһан олоруохтаах эбиппит дии. Оттон правило охоты никчан конкретно хорула сылдьар из укрытия диэн. Ол аатыттан дурдаттан хаххаттан диэбит курдук баар буолуохтаах. Отон хахха диэн понятие билин растяжимое курдук буоллаҕа дии. Мин иннибэр массыына массыына капотун туруоран баран кэннир олоруохпун сөп туу кул тардан баран мунду бетер хайааны тугара тугара илиибинэн уһанан тугар Из укрытия буолла даанаттан биир туора хахха баар буоллаанаттан ну теоретически ону көҥүллэнэр буолла холобура. Токамматан наһаа массыынаттан бултаатары ол. Массыына холобур капотун эргэ капотун булан аҕалан туруорахпын сөп Бэйэм көстүбэт буолуохтаах онно. Да, да. Ити тоҕо ис хоһоонноох хокуоннар быраабыла киирэр ити. Кус туоҕутта туора тэҥ баран куһу соһуту уһуохтаахпын диэн эбит. Ити туох диэн булла? Холобур сааскы өттүтүгэр ол именно атыырын ытыахтаахын диэн булла. Ол иһин туохтан скратка диэн этэллэр буолла. Ону буоллаҕына холобур ол төрүү уу кэлэллэр бу. Кыл кыл сүөл. Ол иһин ити холобур кэриэр эмиэ көҥүллэммэт саас өттүтүгэр. Кэриэр эмиэ көҥүллэммэт. Отон куһу это исключение бар ити киһилааты уларытылар киирбиттэр онтон 300 метрэни куһу бултуу сылдьар буоллаххына бу дурдаҕыттан тахсаҥҥын ну саата чохолоһох целях били подраныгы ыларын туһунан онно көҥүллэнэр холобура. 300 метр. Куһу 300 метр хааһы хас 500 Хааһы 500 метр аҕалатта. Итинник хокуомуттун ти былырыҥҥаттан киирдэҕэ дии. Дьоттун эһиги рейдэ бөҕөтө хаҕаланнарар буолуохтаах. Төһө элбэх рейдэҕэ харыттыыты бу бу һылгыктаниэххититтэн үс ый түмүгүнэн. Оттон биһиги биир үс ый түмүгүнэн за первый квартал диэн буолла дии. Онуттан бэйэбит эмиэ аналитика оҥорон олоробут. Оттон рейдовод биһиэнэ оттон где-то 200 почти 300 курдук. Оннуттан нарушениеларбыт биһиэнэ примерно хас 200 курдук буолуо да. Оттон биһиэнэ оттон основной нарушениеларбыт диэн оттон билиҥҥи туругунан эттэххэ оттон невозврат разрешений ол аата саат разрешениетын болдьохтоох бириэмэтэ туттарбатаҕына оттон онно эмиэ административнай миэрэ көрүллэр. по, ну, по части 1 статьи 7.11 КАПРов. Разрешение тоҕо хайаанан түннүөхтээҕий? Разрешение тон усайынан хайан даҕаны ити туга хорулла турар, хоруллан турар пункт холобура порядка оформления выдачи разрешений, бэйэтигэр разрешениетигэр да хоруллан турар именно разрешениелар ылыллыбыт сиринэн холобура нелимитируемый көрүҥ ол аата буоллаҕына ити куска-хааска ити пушные виды бөрөҕө сүүрбэ хонугунан төлүөхтээх уонна туох ити туйахтаах кылларга буоллаҕына уонча хонук иһинэн төннүөхтээх. Ото ити буоллаҕына биһиэхэ УСН разрешение бу төннөөһүнэ диэн именно госмониторинг диэн бар сөп. Ол аата буоллаҕына биһиги итинэн буоллаҕына за состоянием за состоянием туох численности охотничьих ресурсов итинэн введенного статистика төһө элбэх өлөрүй, төһө элбэх бултаннарый итинэн барыта иһин биир суот учуот уонна ол же данныйдарбыт биһиэхэ буоллаҕына эһиги квотабытыгар эмиэ тутулуктаах холобура. Төннөрбөтөх киһи эһиилги дьылыгар лицензия ылбат диэн буолааччы дии. То биһиэхэ билигин бу системабытыгар виз охота диэн системабытыгар сразу автоматически бан листингэ киирэн хаалар. Онуттан холобурас көтүн гражданин кини разрешениетын биэрэр буоллаҕына заявление биэрэр, кан баран буоллаҕына биэрбитин кэннэ киниэхэ автоматом уже туох разрешениетын төннөрбөтөх диэн бан листка киирэн хаалар. Ол аата уже биир сыл иһигэр кини ылбат разрешение бултааһыҥа ылбат. Ото били хорох түгэҥҥэ те суут сокуон хонутугар киирдэххэ деятельное раскаяние диэн бар буолааччы дии. Холобур киһи ыстараап холобур буруйун боруостаан туора ыстараап төлүүр тугура төлүүр. Оннук гынаммын төлөөммүн ылыахпын сөп дээ. Вот эти 7.11 как раз эти пункт бар. Биһиэтэн итинэн төннөрбүтүнэн хайаамын сибээстээммит буоллаҕына баан листан таһаарабыт холобура. Тугу төлөөтөҕүнэ? Административный протокол туоллаҕына. Туоллаҕына. Баан листан тахсар холобура автоматически. Протокол туоллаҕына туох туохтардаах санкциялардаах протоколбут түмүгүнэн оҥоһулларый? Онтон бастакы сырыытыгар буоллаҕына предупреждение буолар, иккис сырыытыгар буоллаҕына автоматически уже денежное взыскание буолар, оттон холобура минимальная 5 мөһөх буоллаҕына 5 мөһөх турар холобура биир сыл иһигэр. Биир сыл иһигэр. Онтон буоллаҕына ити нарушение правил охоты диэн бар сөп. По части 1.8.37 итиннэ холобура гражданин биир сыл иһигэр иккитэ ити административнай мераҕа по части 1.8.37 тардылыы буоллаҕына кини эмиэ автоматически икки сырыытыгар буоллаҕына эмиэ лишение права охоты мировой суд көрөр уонна эмиэ бултуур быраабын бюджетын сөп бултанар билиэтин. Ити биир биир лицензия биир Ох, то разрешение буолбатах. Именно булт быраабылатын кэһээҥҥэ. Да. Это холобур лицензияны хомуйан туттуллубут лицензияны хомуйаммыт хас кус бултаммытын ааҕабыт диэтигит ити ахсаанын таһараҕыт да чопчу быһылга республикаҕа бачча кус бултаммыта Оттон итиннэ сведения баар дии холобур. Любой булчут кэннитигэр толорор. Толорор ээ. Биһи итинэн буллаҕына ежегодно сылга кете холобура улахан отчеттары туттарабыт Москваҕа. Госохотреестр диэн бар. Уонна буллаҕына бу билигин хомулла сылдьар 15 мая госмониторинг отчета диэн бар. Аны оттон бу данныйдарынан хин биир ити барытын Москваҕа ыытабыт. Уонна кинилэр эмиэ бэйэбит туспа анара Москваҕа институт бар. Олор ВНИОС диэннэр кинилэр булан онно үөрэтэллэр. Аха. Отон вот хыппараны киһи өйүгэр тутар уустук гынан баран быһа холоон төһө кус бултанарын этиэххитин сөп дуо битэр устук оҕус. Итини пока устук оҕус тоҕо диэтэр сорох разрешениялар оттон дьоннор толорбокко айанаҕалалар холобура. Ким эрэ үрэҕэнчээн биичик командир диэн баран. Оннук курдук буолан син холобура. Толук чөпчө диэн оннук этэр көх. Оттон холобур иһи иһин быһа холоон билэҕэп буолла дьэ Саха сиригэр элбэх кус бултанар дуо эбэтэр холобур атын регионнарга биһиннэр элбэх бултанар иттер бааллар дуо? Дальний Восток кыраайата уһук илиҥҥэ биһиги бастакы миэстэҕэ сылдьарбыт буолуо. Тойохана били саалаах киһи ахсаанынан уһук илиҥҥэ Саха сирэ хаамы инники күөҥҥэ турар регион буолар буоллаҕа дии. Биир киһиэхэ холобур уон единица көҥүллэнэрбит. Уон көҥүллэнэр ээ. Бугатын хүүстэн тахха тыһыынча саа баар диэн. Буолар. Күндү көрөөччүлэр биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиир олоробут 32 11 6 16 32 00 6 16 диэн нүөмэрдэнэн эрийэн кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп. Биһиги биһиэхэ бу булт туһунан кэпсэтэ олоробут. Экология министерствотын булт департаменын исписэлиистэрэ кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Оттон билигин кэпсэтиибитин салгыыбыт. Социальнай ситимнэри иһиги төһө кэтээн көрөҕүтүй? Бу билигин чэ подсотной кус саҕалыныан эрэннинэ онно көрбүттэр манна бултаабыттар диэн кэпсээн бөҕөтө үллэҥнэс буолар. Оны иһи кэтиигит маныгыт да холобур үлэ бирээдигинэн. Көрөн аха. Хайда быһылаахтык көрөҕүт WhatsApp бөлөхтөргө олороҕуттуу иһитиннэрии ыыталлар дуу. Холобур үнүрүн били Горнайга бакалаан бултаабыт киһини номну көрдүү сылдьаллар этэ диэн кэпсээн баар этэ. Онтон бакалаан бултааһыныгар пока биһи ити түүтүөр ити түөр улахан туохтаҕына бара илик. Ол ол да буоларыттан һин биир биһиэхэ туох информациялар киирэ тураллар. Холобура дьоннор да ыыталлар һин биир WhatsApp-ка даҕаны хайаабыт онон оттон биһиги автоматически хайыыбыт эмиэ. В работу ылабыт, уонна оттон уже на установленной личности МВД-га ыытаммыт уже административный расследование тэрийэбит. Сөп доҕоттор, биһи билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин саҥалыахпыт. Тимчааһын иһинэ тахсар байыанай биэриибит салҕанар. Бүгүн биһиэхэ экология министерствотыттан булт департамент исписэлиистэрэ кэлэн сааскы булт туһунан кэпсиипсии олороллор. Оттон биһиэхэ иккис тээччибит кыттыһар диэтилэр. Алло, үтүө күнүнэн. Алло, дорооболору. Дорообо. Маннык ыйытыылаахпыт бултааттартан. Ити горячай точкаларга аҕа дойду эһэлиититтэн да аҕалаан горячай точкаларга бу сууга даҕаны булчут хаха хаха эрэ диэн булгудаттан Сибиир олохтоохторо булдунан дьарыгырар кыра эрдэхтэриттэн аҕаларын батыһа убайдарын таайдарын батыһа дьон булка уһуйуллубут уолаттар антах тиийэннэр бэйэлэрин чаҕылҕай түөрэттэн көрдөрөн көрдөрө сылдьаллара уонна булду булка усанан кыра эрдэхтэриттэн итиннэ сылдьар уолаттар үчүгэй халлаат буойун буолалларын дакаастаннаҕа дии. Ону ити бу Россиябытыгар итинник хокконнор олох даҕаны бултаабат оҥорор хокуоннар күн-түүн тахха тураллар. Ону ити дурдур органнар итини төһө өбүлэһэҕитий уонна антах үөһээлэрбитигэр утары курук ыытаҕыт дуо уонна оттон түбэстэххитинэ уолаттары наһаа страпты хайы уголовкалыыгын хуотип Чопчу ханнык сокуону тэҕиний? Оттон ити бу сокуону барытаттан барытын хааччахтыыр ити кэриэр даҕаны бобуллар холобура кэриэрин куска үөмэн киирэрин ити барыта сэриигэ тойго туһалаах буоллаҕа дии туох барыта өттүттэн уустайынан уустайынан бу сокуону барыта бултаабат оҕонон эрэрди утары итинник халлааттар суох буоллунар диэн сыалтан дуу хаттах дуу Сөп. Ыйытыыны өйдөөтүбүт эһэ. Биһиги билин иккис истээччибит кыттыһар. Өтө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уйбан Турантаев, санааларбын этиим эле. Сөп. Сокуон сиикэйэ чуолкай буоллаҕа диэттэ. Ол барыта көстөн тура дьыаланы таах саҥыы тиһи норуокка кэсиги түттэ сыа бастакыта киинэн. Өскөтө поставной куһун сэтте. Баҕар баар буоллун даҕаны этэ. Ол гынан баран кини суруга уһуна иһин дииллэрэ ол дөссө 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 холобур буолбат этэ. Кини куур бүтэн кээр этэ. Бу кэлин кустуу дьоннор 15 сыла кустуу дьоннор бу тэһии улаабы кустарга кус онно олорбот этэ. Ол ата дьон быраабын кэһии диэн буолар этэ. Иккис сазыыпка олорор дьонно дьон быраабын кэһэллэр. Үсүһүнэн Хонтуруол диэн холоро дьэ баара үчүгэй этэ бииринэ этэ. Иккиһинэн дьэ бу хонтуруолааччы дьон туох даҕаны киэбирэн кинилэр дьэ балаһыанньаларын туһанан балаһыанньаларыгар холоро бу кусчут кусчут киһи самнаа хаалар буоллаа этэ. Сотору-сотору хонтуруол кэл да кэл, кэл да кэл, бар да бар буоллахтарына хайа киһи бултуон сөбүй? Төрдүһүнэн арыгылааһын боппуруоһун Ити бэккэ киллэрбит, киллэрбиттэр этэ. Дьэ, арыгылааһын боппуруоһугар арыгытыга сылдьаллара биир шейкинэн баран, итиннэ ыстарааба хатта балайдаан этэ. Ол ыстараап хачыта дьэ ким хонтуруоллуур ону? Яна. Сөп, өйдөннө, Иван Лаврентьевич. Ыйытыларбытын хоруйдуох этэ. Бастаан туохан киириэххэ эти. Оҕону булка хас сааһыттан илдьэ сылдьар көҥүллэнэрий дуу, хайдаҕы дуу саанан ыттаран көрөр дуу, Ити вагоҥҥа туох хааччахтыырый, хайдах хааччахтыырый? Билигин 25 сааһыттан саҥалары көҥүллэнэр диэн Отон эркиһи уже эбэтэр буоллаҕына уон аҕыскыттан ылыаххын баара буолаххына эн төрүт олохтоох айах сааннаах омук буолуохтааххын. Армия сулууспалаабыт буолуохтааххын диэн. Так, оттон ити түөр этэн көрдөхө оҕону иитээһиҥҥэ диэн. Оттон уопсайынан туох буолла дии правовой поле олоробут уоннаттан булт быраабылатыттан то уопсайынан бу обращение с оружием даҕаны барыбытыгар тэҥ условие олохтуур буолла дии. Ол курдук оттон эмиэ этиэн бэйэҥ эппитин курдук 105 саастарыттан ылыахтарын син бултанар сип уонна буллаҕынаттан ити өскөтүн армия сылдьыбыт буллаҕына эбэтэр бу холобура аҕыйах сааннаах норуотнаска хайыр буллаҕына относись буолар буоллаҕына итиннэ кини 16 сааһыттан ылыан сөп холобура төрүт бэйэтин дьарыктанар дьарыга буоллаҕына. Оннуктан оҕону холобур тэҥҥэ киһи дурдаҕа сылдьара үүтээҥҥэ илдьэһэн дьара тугунан да омнуоламмат буоллаҕа диэбэттэ. Ону ол гынан баран сааны бэйэтигэр туттарын ыытар диэн бу билиҥҥи сокуон быһыытынан оттон хайаабат буоллаҕа дии. Көҥүллэммэт. Көҥүллэммэт аха. Тон эмиэ марын ким эппитэ буолуо Николай Петрович. Онно тиийбэтэхпин оннуттан кэнники тылына ыҥыраммыт ити анаан кэпсэтиэхпит сөп. Онтон Иван Тарантаев ити сокуон барыта сиикэй диэтэ. Ити подсадной куһунан бултааһын куһу барытын үргүтэр диэтэ. Ол гынан барытын куһу барытын үргүтэр де. Сокуон сиикэй дуу диэн онно. Бэйэҕэ в первую очередь марын бэйэҥ жити этэн ардыбытын дьуотта. 130 тыһыынчаҕа чугаһаан эрэ булчуттарбыт сөп. Бу хас биирдии 130 тыһыынча булчут бары холобура сааларын ылан баран хайаатахтарына биһи кылбыт аччыра чуолкай буолла. Хөп. Ол иһинтэн буллаҕына холобура ну для примера ди биһиэхэ тайахпыт ахсаана республика үрдүнэн ЗМУ түмүгүнэн 134 тыһыынча, 135 тыһыынча дии. Вот. Ону таһын биир барытыгар буллаҕына норма норма диэн баар буолуохтаах. Свыше положенного холобура ти отут кустан элбэҕи бултуохтааххын холобура ну культура охоты у людей должна быть сөп. Ол курдугуттан наһаа элбэҕи хайаабакка бултаабакка хайаан сиэрэ таһынан холобура кыратык дьоҥҥо бэссэн уонна Ньукулуҥҥа циркус баар буоллаҕынаттан билиҥҥи үйэҕиттэн булт диэн биһиэхэттэн основной дьарыкпыт буолбатах тан чисто били хобби сынньалаҥ курдук сыаналанар буоллаачы. Аччыктаан хутаан эрэ дьон буолбатах. Уонна оттон ити кыыл асаан туна эттэххэ ити дьикти көрдөрүү. Оһох эһэригэр чэ 130 тыһыынча тайах диэн баар дии. Ону тэҥнээтэххэ бу биһигиннээх хас эмэ бүк төгүл кыра территориялаах Рязань облаһыгар дуу, Свердловскай областка дуу он оччо да тайах баар холобур. Оччо да туртас баар холобур. Биһиэхэ ахсаан элбэх курдук кынаман плотная кыра уонна. Биһиэнэтэн условия бэйэтэ тыйыс. Ол иһин буллаҕынаттан бу кыл-сүөл хайыырыгар булаана үөскүүрүгэр холобура аҥардас булчут эрэ буолбатах кинини пресстыыр дии. Холобура эһэ бөрө ити круглогодично эмиэ бэйэлэрин аһылыктара. Онуттан били статистика быһыытынан кэсэстэххиттэн туох тайаҕы буоллаҕына отучча үн штуканы отучча төбөнү сиэтэҕинэ холобура биир бөрө нуормата диэн примерно курдук. Ол иһиттэн биһиэхэ бу адьырҕа да кылларбыт ахсааннара элбэх. Ол иһиттэн биир биһиги өттүбүтүттэн оттон кылбытын холобура бу туойахтаах да кылларбытын харыстыахха наада диэн оттон санааҕа. Сөп уонна биһиги бүтэһик истээччини ылабыт. Бүтэһик истээччибин үтүө күнүнэн. Алло. Үтүө күнүнэн. Бу куораттан ыйытабын мин пропискам уларыйбыта автодорожнай проспект Михаила Николаева буолбута. Оччоҕуна разрешительныйга барабын дуу охто? Атын итиннэ буоллаҕына туох буолар дии? Росгвардия түөр вопрос. Росгвардия. Ага, токанан баран итиннэ требование быһыытынан икки неделя иһинэн уведомление биэриэхтээххин ити Росгвардия о том, что сменил место жительства. Прописка уларыйбат түгэннэрин сааҕын былдьанар холобур. Тиийэн өскөтүн кэмигэр биллэрбэт буолаха бу уон хонук иһигэр биллэрбэтэххинэ эн саан былдьанар холобур. Онно туох таһаарбаҕа уох. Те уонна те бүтэһик истээччибитин ылабыт. Дьэрэ. Алло. Алло. Нураба. Браволорун. Нураба. Мен тугу ыйытаабын бу ити пособой куска мочу көҥүллэнэр диэтигит дии. Көҥүллэнэр аха. Ону итигэ хаһаскылы буолар үһүбү сорох үһүбэһэскылы Сүүрбэ көтө көҥүллэммэт да мин мочук таһатарым. Бэс ыйын уон күнүгэр Бэс ыйын уон күнүгэр диэри көҥүллээх оттон. Моччук, моччук. Пособнойдаах уонна моччуктаах. Да, да, да. Аха, ону колора бэсиигэ арай анды кэлэн анды ыытар көҥүллэнэр да соҕуна. Отон итиннэ анды диэн биһиэхэ туспа суруктаах, именно холобура турпан диэн бар булла дии. Биһиэхэ эмиэ турпан диэн туспа көрөн курдук правила охота ыйыла сылдьар. Онуттан андыны бултааһын итиннэ көҥүллэммэт холобура. Именно кус кус эрэ мончуктара бар буолуохтарын наада. Подсадной куһунан андыны паккын өччөҕүнэ. Аха. Отон анды кэлэн түүһүн иннинээн хула подсадной куһунан ити эмиэ биир эмиэ сороҕор сыыһа өйдүүллэр. Ити хаас профиллэрин эмиэ анньан кэбиһэллэр. Инниттэн дьиҥэр эмиэ хааччах баар холобура дии. Именно хаас профиллэрэ буллаҕына положенные сроки вот центральный районнарга, допустим, с 11 мая по 20 мая эрэ туруохтаах холобура. Сөп. Те пока истээчилэр ылан бүттүү төнүн туох тинити бакланы баклаҥҥа төннөн кэлиэхпин баа. Баклан элбээбитэ. Социальный хитимнэргэ дьэ баклан диэн сиэмэх кыл үөскээтэ маны өлөрүөххэ өрүөххэ дииллэр. Ититтэн ити мин көннөр булчу көрүүбэр ити ити сөп курдук ара эптэ. Бу моҕус паай кыылы биһи өлөрөрбүт туохта куһаҕана уох тиһанныыбын үөскээбэтин туһугар онто сокуон хараҕа туох диирий. Тон сокуон өтүнэн эттэххэ буоллаҕына биһиэхэ баклан объекты животного мира там биһиэхэ улахан үөскээбэтэх буолан объекты животного мира отнесенных к объектам охоты туох не отнесен ол иһин буоллаҕынаттан өскөтүн итиннэ холобура баклан иин бултаан баран хайаабыт итиннэ буолан санкцията диэн часть третья статьи 8.37 диэн сөп ол аата буоллаҕына туох диэн туох ну нарушение туох добыча животных которые не отнесенных к объектам охоты диэн объекты животного мира онотон туспа эмиэ бэйэтэ административнай санкциялаах Онтон туох Холобур эппиэккэ тардыллыахын сөп. Эппиэккэ тардыллыан сөп. Онон холобур бултаабата ордук диэби курдук. Оттон холобура бултаан да баран мээн оттон туохтаах харска оттон иин түһүмэхтэрин наада буолла холобура. Иһин биир мониторинг барар бэһиттэн даҕаны холобура надзорнай да органнар иһин биир эмиэ ыытал ыытал олороллор көрөн хайаҥ диэн. Онон иһин биир реагирование барар этиттүүр. Сөп доҕоттоор. Аны буллаҕына бэрэбиэркэ хайдах быһылаахтык барарый? Ити хүндээх элбэх бэрэбиэркэ да бэрэбиэркэ диэн ити истээччи диэһэритта хайдах быһылаахтык бэрэбиэркэ ыытыллаатый? Ол тиийэр булту сиргэ тиийдигит, булчуттар олороллор. Виталий инни кэпсээри. Бэрэбиэркэ холобур хим биир саҕаланар охот билеттэн аҕалар разрешениеттан именно бу холобур сааскы өттүтүгэр разрешение на уток, охотничий билет, уонна оттон на ношение хранение ороха диэн аатынан булла Вот, соответственно, ону көрөн барыта үчүгэй буолла. Оттон тоҕо дьон да долгуйаллар эбит ол мен ону холобур хатаан аабаппын. Барыта бэрээдэк буоллаҕына. Охот инспектор массыына тохтор бырааптаах. Бырааптаах. Ону оллаҕына препятствие уһатаахтар. Обязательно арыйан көрдөрөн барытын туох баарын холобур. Били осмотр досмотр диэн досмотр да. Осмотр досмотр иккиэн көҥүл. Транспортный да. Барыта личных вещей деген барыта көҥүллээх олура. Инспектор полномочий бар эти. Барыта бар. Ол аата рюкзаккын арый диэтэҕинэ мин уох тиибин. Оны күүскэнэн арыйан көрөр быраптаах. Быраптааххын. Дурда иһигэр киирэн таҥаһы сабы чүччэйин көрөр эмиэ быраптааххын. Хеп. Онтон те дурда диэн кылгас ол быстах кэмнээх тутуу булла. Онтон холор үүтээн бар дии. Үүтээҥҥэ сорох дьоннор туох дииллэр? Бу үүтээн диэн дьиэ-уот дииллэр, жилище диэн. Бу жилищеҕа буллаан төрүт сокуонунан ким даҕаны туора киһи киирэрэ бобуллар дииллэр. Итинниккэ те рейдэ кэмигэр хайдах быһыылаахтык буолар? Анал операциялар кэмнэригэр, рейдэлэр кэмнэригэр. Холобура, сорох туохтар ити дальневосточный гектарынан ыллыбыт туохтар ну под жилищный ИЖС оҥотторуллубут эмиэ участоктар эмиэ бааллар сөп. Онуттан онтон киирэр хайыыр ханаабарыттан бобуулаах. Ол гынан барантан ити оформленное оһох боростуой турар үүтээннэргэ хин биир итиннэ доступ баар буолуохтаах инспектордарга. Олор онно полиция полковник Шапошников ити Росгвардия саалитчи техлаячыта холобур киһи рейдэ кэмигэр киирэр Росгвардия үлэһиттэрэ киирэр бырааптаахпыт. Тоҕо диэтэххэ биһи саа хайдах турарын бирибэккэлиэхтээхпит диэн бу быйыл хаас олунньуга интервью биэрэн турар Вот эти правоохранительные органнар кинилэр эмиэ туспа требованиялаахтар. Онон саа ханна хранить буола сирин кинилэр оттон барытын билбэккэ. Онон мин бас билэр үтээним маны кими даҕаны киллэрбэппин диир холобур биһи кыахпыт суох эбит диэн өйдөөбүтүм. Сөп. Онуттан биллэн турар сиргэ уокка сылдьан саас буолла, уоттан сэрэхтээх буолуу быраабылаларын халатын кэрэ. Итиннэ буоллаҕына аһаҕас уот оттуохтаахтар. Открытый огонь диэн холобур оллоону этэллэр. Ол иһин холобур ону булчуттар бу этэллэр, ыйыталлар. Оччоҕо мин чайбын хайда тугунан өрүнэбин диэн. Онтон билигин ньыма элбэх газовай горелканан туһаныахтарын сөп. Газ баллон. Билин основная часть усанан газ газовый баллон ин Газ баллоҥҥа эмиэ аһаҕас уот баар бат. Ох, кини именно тугун сирин хайаабат буолла. Билин сирин ирэн хайаан били силиһин сиэн этэргэ дылы. Эн кэннин били уот уот оттон бараҥҥын олому умуллардым диэн баран уунан кутан баран баран хааллах. Көрдүгэҥнээн киирэн бардаҕына отомаһы сиэтэҕинэ эппиэтинэстээх холобур ол киһи буолар булла. Онно страва дьахай үрдүк. Тимир бочка игр матыахпын сөптө. Тимир бочка ити буоллаҕына туох дачный курдук ыйтаҕында тимир бочка иһигэр диэн контролируемое горение диэн. Ото оннук билигин буолуон сөп. Буолуон сөп. Хэм доҕоточчу туох диэбитин биэриибит түмүктэн тиийэн кэллэ. Иһэҕэ кыныл дьытаабытыгар махталбын биллэрэбин. Этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.